Muhteşem bir kar yağdı. Geceden duramadık. Yalan sabah. Sabah hemen organize olduk. Şimdi Aladağ'a çıkıyoruz. İnanılmaz bir kar var. Selman abimizin yeğenin düğünü vardı. Meşhur Konya düğün pilavımızı yedik. Arabalarımız hazır. Arabalarımızı çalıştırdık. 5 dakikaya kadar hareket edeceğiz. Muhteşem bir organizasyon olacak. Biz inanıyorum ki çok eğleneceğiz. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz öncelikle. Bugün Selman abimizin bir düğünü vardı. Ona katıldık. Buradan da kısmet olursa Sarayköy. Sarayköy'den Aladağ'a doğru bir rutumuz var. Kışın ilk gezisini düzenleyeceğiz. Dün akşam kar düştü. Bakalım güzel bir organizasyon olacağını düşünüyoruz. 17 aracımız var bugün. Bizi takipte kalın. Güzel videolar gelecek. Anlaşıldı. Bamya canavarı. Abi bak Fatih. Abi şunun yaptığını çocuk yapmaz. Böyle yemek mi yenir ya? Bamyalar birleşti. Bak. Dünya düğün pilavı yedi başkanım. Dünya düğün pilavı yedi. Abi bizim Hasan var yaklaşık 11 aylık. Hasan bile böyle yemiyor. Vallahi o bunun yaptığını. Vallahi yemiyor. Yazıklar Çocuk olsun. pilav görünce bir hoş oldu. Vallahi yazıklar olsun. Bamyanın kilosu pahalı olmuyor. Zengin gözükelim 4 lira. Yorumlarınızı alalım. Çok güzel bir etkinlik olacak. İnşallah. Diyemem abi. Toyota işte bozuluyor. Sürekli beni de teknik servis ne bu araba? Bu araba müdahale ne? ediyorum. Toyota. Merhaba kardeşim. Yorumlarınızı alalım bugün için. Bugün çok heyecanlıyız. Ekibimiz tam. Kare sevinci ve kare heyecanı var içimizde. İnşallah güzel bir organizasyon olur. Teşekkür ediyorum sizlere. Kardeş. Oğlum ya. Girme ya girme. Sil burayı. Sil burayı. Valla güzel bir organizasyon için biriktik. İnşallah Abiler, ufak güzel, karlı, aksiyonlu bir yolculuğa çıkacağız diye umut ediyoruz inşallah. Herkes sağ salim bile sağ salim döner inşallah. Umudumuz o. Bu şekilde devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Heyecanlıyız. Kışın ilk günü. Mutluyuz. Sizin yorumlarınızı alalım. Lütfen takipte kalın. Çok güzel paylaşımlar yapacağız. Valla senin ilk karı güzel bir gün olacağını tahmin ediyorum. Öyle de umuyorum. Umarım iyi vakit geçiririz. İnşallah. Seyman Bey sizin de yorumlarınızı alalım. Merhabalar abiler cümleten. Selamünaleyküm. Güzel bir kar yağışımız oldu. Dağlarda bayağı kar var diyor arkadaşlar. Adrenalin dolu bir gün olacak inşallah. Bakalım şimdi Aladağ'a doğru bir rota çizdik. Güzel parkurlarımız var. Kazasız belasız inşallah güzel bir gün geçireceğiz. Takipte kalın. 17 arabayız şu anda. İnanılmaz bir ekip var. Silver, Çavuş. İnanılmaz bir ekip var. İnsanlar çok heyecanlı. Aylardır bu karı bekliyorlar. İlk kar. Konya'nın en yüksek rakımı. Aladağ'a çıkacağız. Ya daha bismillah başladık. En iyi arabası Inchilus arabası der bizim Selman abimiz. Şimdi Selman abinin yanına geçiyoruz. Bakalım İngiliz arabasına ne olmuş. İncilus arabasına ne oldu? Hani Inchilus? Hani Incilus. Nerede yazıyor Inchilus diye? Var mı? Bu Toyota oğlum. Toyota bu. Toyota. Başkanım. Abi ne oldu? Daha hareket edemedik. Abi Selman abi bizi kandırdı. En iyisi İncilusu dedi. Baktık abi olmuyor bak. Abi o Abi ne? bir elimizde beyin, bir elimizde eter. Abi arabaya yazılım yaptık ya. Kar yazılımı farklı, yazın yazılımı farklı bunun. Abi bu adam akşam da aynı şeyi söylüyordu. Akşam gitti sabaha kadar yazılım diyor ama ne yaptığı belli Evde değil. yazdık geldik. Kurduk aklımızda ne yapalım ne edelim diye hepsini aklımızda yazdık geldik. Abi evde mi yazdın? Tabii evde Peki yazdık. şimdi çalışacak mı abi? İnşallah. Umudumuz. Burhan abi Abi çalışacak. Başka çaresi yok yani. Alternatif yok bizde. araç sahibine de bir söz verelim abi. Şimdi orada boynu bükük duruyor. Abi. Boynu bükük duruyor. İbrahim abi alış değil. İbrahim abi Mark gibi alacağız abi aracı buradan. Bugün bir deniyoruz. Araba yani eski diye bu kadar da kürekle de kazınmaz ki usta ya. En iyi offroad arabası, çalışmayan araba. Masrafı yok, temiz. İbrahim abi nerede seninki? En iyisi benimki abi. Konya'da bile değil. 6 Artvin'de. aydır duruyorum. para Vallahi çıkmayacak. duruyor. En iyisi benim araba abi. en azından masrafı yok ha. Yok abi. Bir çekirdek bir kola alıyoruz. O kadar. Bitti ya.
İçine çok yüklemiyorum. Ben de sıkarım onu. Oğlum akşam nasıl kar vardı buranın içerisinde? Şöyle doluydu bak. Sprey sıkmam. Oğlum Binali Yıldırım gibisin araya gibi. Hanım. Beni kim aldı? Selman araba ileride. Selman araba kaldı onu alacağız. Buz mu tuttu içi gene? Buz yok abi içinde yok da. Kenarlarında var. Fatih sendeki o buz çöz ne işi yapıyor? Ha, dur deneyelim mi bir? Buz çözücü aldım. Oğlum dur ya o var ya cam içindir lan bunu olmaz. Burhan dur bir. Dalgada kaç dakika ısıtmışlar bir soralım. Ne olmuş Mehmet Emin abi? Mikrodalgada ısıttılar ama. Ya sövme. Konuştum abi. Tam girişinde sağda duruyor araba. Sövme sen olmaz. Ne ol? Tamam. Teşekkür ederim. Ama çalıştı. Çalıştı. Abi şuradan bir hortum attı. Açarsın da bir saracağız. Olmamış abi. Bir bas bakayım ya. Haydi bismillah. Akü mü bitti? Alacak Allah. Abi bir eter sıkalım mı? Yanıp sönüyor diyor abi yanıp sönüyor. Hakkı nereye sıkarsınız ya? Nasıl kavassan Allah. Geç de bir bas bakayım Mehmet. Şu takla yapıyor. Çok sıkındır abi. Allah yemez. Ondakta kim var? Ahmet. Bas Ahmet. Dur abi çok. Tamam sen bas. Abi o araba niye zayıf geliyor ya? Şeyi. Abi güzelden yapmak lazım. Benzinli arabadan çok güzel. Sık. Bas Ahmet. Abi çok sıkıntı. Ahmet o lambalar söndürmüştür çalıştıramayız. Onu da yani. O zaman bas. Lamba sönmüş mü? Sık. İyi. Abi gazoz da açmıyor adam. Arabayı çalıştırdık. Burada da lastik indiriyorlar. Haram beygir katıyorlar burada da. Haram beygir katıyorlar. Ondan sonra orada şöyle bir İyiyim, mevzu sizler geçti nasılsınız? sadece. Çok teşekkür ederim. Haram beygir katıyorlar. Değil mi başkanım? Çavuşun lastiği kaç? Ha? Çavuşun lastiği kaç? 40. Çavuşla aklını geziyorsun. Şu navarayı çek. Navarayı çek. O 40'sa var ya dün akşamki söylediğinden. 2 milyon muydu? 2 milyon. Murat abi. Nasıl abi günümüz güzel mi? Günümüz harika. Yeni başladık arızalı bir arabayla. İnşallah o da çalıştı. Şimdi gideceğiz. Dağlar korksun bizden bundan. Abi aracınız? Ford Ranger. O kadar. Ya bu grup zaten Ford olmasa bu grup hiçbir şey. Şu ne? Konofya. Bu nasıl da Ford yazsak olur. Kesinlikle. Abi burada nerede? Orada ne yazıyor? Burada ne? Şurada. Şurada. Kalbimde tabii. Kalbimde demek istedim. Yani bak sor beyefendi aracını. Sami Bey'in aracı? Ford Ranger. Fatih Bey'e sor. O kadar. Murat Bey'e sor. Ford Ranger. Ford Ranger yeter. Bitti Ama abi. yalnız Şöyle de bir detay var. Buyurun başkanım. Yani Ford Ranger'lar farkındaysa düzlükte. Abi Japonlarda böyle hep bir hani bırak artık ben gideceğim modunda. Ama- Başkanım Hilux ve L200 alamayanlar Ranger alıyor. Durum bundan ibaret. Şimdi gelirken de aynı muhabbet oldu ya. Ranger zengin arabası diye. Evet. Ben de açıklama olarak şunu yaptım. Hani Ranger alıyorsan biraz paran olacak ki sanayiye para yatırabileceksin. Tabii. Araya Direksiyon Bizim gibi kutusu garibanlar, bizim Araya- gibi garibanlar. çalıştırdık, yazılımda tuttu. Çalıştırdın öyle mi abi? Yolda ama İngiliz ne yapacağı belli olmaz. Akşamki yazılım tuttu mu Adamın abi? kulpu bile ters, yukarıdan aşağıya geliyor. Açma kulpu bile ters. Ya saçmalamayın ya. Nereye kadar gelebilirsem. Abimin bir mutluluk görüntüsü alabilir miyiz? Bir mutluluk görüntüsü alalım. Uyandır onlar işemi. Aynaların kuşları, kaşgarların kuşları. Uyandır onlar işemi. Vakit geçmiyor. Yine bir Japon arabası.
VX100. Evet. Yine bozuldu. Abiler ne oldu arabaya? Elektrik kesti. Neden? Bilmiyoruz. Sigortan patlatmış abi. Burada. Araç sahibi nerede? Cam sigorta var mı? Abi sen var mı? Sen arabanızda sen. Veya küçük cam sigorta. Başka bir yerdekini söküver de onu takıver ya. Murat diğerleri Murat. Diğer klimayı söküver. İşte klimayı söküp araba çalıştırmaya çalışıyorlar. O sigortayı oraya takıp araba çalıştıracaklar. Silecek motorunu da sökün. Arabaya takviye verin o zaman abi. Abi ne çektik yeter ya. Abi Aladağ'a gideceğiz ama inşallah hedefimiz akşam var mı? Var canım. Araç sahibi. Evet abi. Nazara gelmiş. Nazara geldi. Sadece bu kadar. Ya bu haline bile nazara gelmiş. Araba bok gene nazar. Araba bozulmasın diye bitik sırlarla gelmiş. Bak silverlar bitik. Bozulmasın diye bitik silverlarla gelmiş. Ne çektik Adem abi? Kimden? Abi yeter ya. Bu Japonlardan öldük ya. Derken Abi baksana ya. arkana dön de bak bakayım şurada 06 V2 O karışık bir araba. Onu karıştırma. Rauf Bey. Merhabalar efendim. Abi Aladağ'a varabilecek miyiz bugün? Varacağız. Emin misin? Tabii eminim. Ben hepinizi ulaştıracağım bugün Aladağ'a. İnşallah. Sağda mı bakayım solda mı? Güzel offroad yapacağız. İnşallah. İnşallah. Merhaba. Merhabalar. İbrahim Bey nasılsınız? Sayın Medya Başkanım iyiyim. Sağ olun. Estağfurullah. Sizler nasılsınız? Bizlerdeyiz. Teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra Tekrar beraberiz. sakatlığımız var. Geçmiş olsun. Kaval kemiği kırıldı. Arkadaşımız Abi, demek- 290 süratle motordan düştü. Perişan ama Allah'tan hiçbir şey olmadı. Abi bu bir kamu spotudur. Herkese söylüyorum. 2 tekerden vazgeçin kardeşim. 4 teker candır. Tamam mı? Hele offroad hem can hem heyecandır. Bu kadar. Aynen öyle. Abi iyi programlar diliyorum. Abi Aladağ'a varabilecek miyiz? Aladağ mı? Varız be abi. İnşallah. Bakacağız göreceğiz. Ümidi kesmek yok. İnşallah. İnşallah. Rahat etmek istiyorsan Japonlarla Çavuşlu Power Ranger var gel. Evet aracı burada bırakıyoruz. Burada bırakıyoruz. Evet ekip araç biniyoruz. O da kalıyor.
Bu sene de karın tadını çocuklar çıkardı. Yorumlarını alalım. 10 numara kar var. Tabii 3,5 metre karda bizim Ford'lar kaldı. Patronlar hala 5 santimdeler. Bak göster. Bak hala 5 santimde uğraşıyor. Mustafa. Mustafa abi de orada kaldı abi. Başkan da burada kaldı. Herkes kalıyor şu anda. M57'nin gücünü görüyorsunuz. Land Cruiser çekti. Yorum. Gücü adına. Hadi bakalım. Biri de halatla vurdursun ya. Araba kalmadı ki. Yıldız Halat. Ponçik. Batanlara asılmaya geldim. Hadi bakalım. Bir araba bağlayacağız. Biraz yanaş oraya da asılalım. Anlaşıldı tamam. Maşallah. Özlediğimiz görüntülere kavuştuk. Az bir şey geri gel abi. İbrahim abi ne yapıyorsun? Ne oldu? Vallahi abi işte Ford. Ford yani. Bir şey. Hop. Ufak bir kaza yaşıyorduk. Çek abi sıkıntı yok abi. Boşluğunu bir al abi. Boşluğunu bir al burada. Yavaş. Al abi al. Tamam. Abi gerginlik tamam. Sami abi bas. Tamam abi bas. Destek ver. Oynamıyor abi yerinde. Oynar. Yavaş. Devam et. Yeterli Murat abi dur. Sami abi. Aklımızı aldı adam ya. Kurtardık ve bunun işi de bitti. Şu hale bak. Şu hale bak ya. ART 121 geliyor. Helal be. Aslansın. Hayır. Dur açacağım oraya açacağım bekle. Mustafa Hüseyin abi inatlaşıyor. 16 ser 76. M57 çatara patara geliyor. Ver başkan. Yemedi olmadı. Bir daha istiyoruz. İşte bu. Artı 121 deniyor. Yemin ediyorum ellerim buz kesti. Arok'ta mıydı? Gora'da mıydı? Arok'taydı ya. Bir sahne var ya işiyor da böyle onlardan çekiyor. Biraz... Ya Mustafa bozdu yolu ya. Hep Mustafa ya. Patrol zorlanıyor. Çıkamıyor. Mustafa Özçı atıyor.
Bir dakika. Halit. Sağ taraftaki yol Kesmeni oraya çıkan. Biraz önce Fatih orada kaldı, orası kapalı. Mecburen buradan soldan yukarı çıkalım. Hadi. Hazım, ölçüm cihazı sende mi? Gaz verme. Manuel ağır biraz yavaş yavaş in. Sal ayağını frenden. Harikasın be. Süpersin be. Yavaş yavaş abi, çok basınca gömüyor. Tamam dur öyle. Tamam oynama abi, kaldı. Ya da lastiği şöyle geri git, biraz sağa yaparak gel. Sağlı ileri gel. Merhabalar efendim. Ford'un geldiği yeri görüyorsunuz, zirvede şu anda. Bütün arabalar yerde, Maxis olmasına rağmen Patrol olsun, diğer M57 Patrol olsun, hepsi yerde. Ford Ranger'ı görüyorsun gökte. Çekildiği kısmına takılma. O kadar göke çıksam beni de çeker. Selamun aleyküm. Hayırlı kurtarmalar diliyorum. Aleykümselam abi, teşekkürler. Hüseyin abi. Mustafa yapıyor. Biraz geri gel. Mustafa yapma. Mustafa yapma. Mustafa basma. 3 metre karın içinden geçeceğim diyor. Mustafa boyun bire Mustafa gitme. Mustafa gitme. Mustafa basma, Mustafa basıyor. Mustafa gitme, Mustafa gidiyor. Ulan bu Mustafa'dan ne çektik ya? Bir Ranger yerde rezil yürüyemiyor. Bir Ranger yukarıda zirveye 2 araba tarafından çekilemiyor. Evet, Ranger'ın halatı koptu. Süpersiniz. Winch'in halatı da... Erkan, karizmatik Serkan, canlar yakan. Sempatik Ercan, çılgın Ayhan, yüzüne hayran. Lokomotif Gülşen, çıtı pıtı bir sen, ah bir görsen. Cici bici Ebru, Esmer Banu, tanışabil. Arkadaki gergin mi kaldı? Gergin. Hiç diyelim. Tamam. Adem abi de benim yanıma yanaşsın. Tamam. İki viçli asalım. Biraz Tamam. daha boşluğunu alalım. Tamam. Tamam. Sen de yardım edersin abi, çıkarız beraber. Tamam biz viçleyelim abi, asılalım. Diyorlardı ya, Inculus, TD5, bak şimdi gör. O diyen arkadaş da yukarıda bak Ahmet. Evet abi, evet. Biz aşağıdayız o yüzden. Abi! Oğlum dur lan dur! Ya şu arabayı bir kurtarsanıza ya! Ya arabayı bir kurtar!
Dur lan abiler. Dur lan. Açın kapıyı. Hadi tren. Hadi tren yap. Murat abi poz verin. Fotoğraf çekiyor. Patrona bak Burhan abi. Oğlum gelirsen arabaya var ya. Neden bu yurtlarda çıkalım diye. Ahmet elinden alır mı? Bas lan! Mustafa gitme! Mustafa gidiyor. Adem abi yanaş sen de benim sağıma yanaş Adem abi. Sağıma giremem oradan biraz. Oh. Hoppa. An itibariyle ağzım yüzüm dondu. Resmen götüm dondu bilir. Götüm donuk. Tamam yeter. Ahmet abi böyle devam et. Böyle devam et. Böyle devam et. Harika. Süper. Gel abi gel abi gel abi gel abi gel abi. Gel abi gel abi gel abi. Bırak abi bırak. Ağzım az geri sar. Ağzım az geri sar. Bekle. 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 Gel abi söyle. Ahmet. Gel serbest gel. Abi. Gel Alkan serbest gel. Medyacılık böyle bir şey değil Gel mi? gel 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 gel. Kapat camını üşüme kapat. Çok teşekkür ediyorum. Yoksa halimiz duman. Vallahi öyle. İnanılmaz ya. Tam sağlı gel, tam sağlı gel, tam sağlı gel. Zor şartlar altında çekim yapıyoruz. Çok iyi ya. Ekip geliyor arkadan, bir sıkıntı yok. Ekibi görüyorum. Ekibi görüyorum. Gel geri. Ömer abi zorlama. Ön taraf duralım abi. Biri kaldı herhalde. Arkadaşlar beklemeyin. Ben arkadaş çekiyoruz. Selman abi kalan var abi arkada. Abi yol açıyoruz zaten kötü var ya ilerleyemiyoruz. İzninizden yine gelirsiniz. Bir geri çekilip durmamız gerekiyor. Azın soldan git soldan. Sola in, sola in, sola. Sola. Sola dön abi sola korkma sola dön. Hala yoldan gidiyor sola in abi. Ön taraf bekleyin. Fatih. Çavuşun gücü. HDV5'te patronla aynı şeyde gidiyoruz ya. Çavuşun gücü artık. Vallahi nasıl asılıyor lan? Azım direkt gidecektim. Sağdan devam edeceksin yoldan. Doğrudur Mustafa'cığım. Abi bana bir müsaade etti. Bir suratlenip vurayım abi. Selman abi. Bir dakika abi. Gel Mustafa'm gel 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 gel. Recep bekle orada. Gel gel kardeşim gel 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 gel. Tamam orada vurabilirsin. Burhan abi soldan devam ediyor. Doğru mu abi? Dikine vur sen orada. Dikine vur. Çeşmenin 10 metre altına kadar gitti.
Efendim? Arkasına geldi bizim önde çekecek. Hazım abinin bize yaptığına bak ya. Nereye? Abi önde var mı bırakacak bir önden çek görelim mi? Benim her yerde var abi Ahmet'in yerde. Adem abi hallettik dur önden çekeceğiz. Bizim arabaları gören kim? Arkamız müsait mi Recep? Gel. Gel. Gel müsait gel. Gel. Selman abi buradan bir de ben yapıştırayım istersen. Devam et. Şöyle solundan geç Mustafa. Burası çok az. Niye dibime giren? Yolu açacağız ya. Devam et Azım, devam et. Hazım abi gel. Gel abim gel. Tamam devam et abi öne. Mustafa Bey yine farkını ortaya koyuyor. Nereye gidelim Mustafa? Mustafa yapma. Da. Turbo. Da. Düşüncelerinizi alalım. Eğlenceli, güzel geçiyor. Bayağı kar var maşallah. Vatan arabalarımız var, çıkarlıklarımız var, eğlendiğimiz var. Güzel geçiyor. Kimse geçemiyor. Şuradan bir çık yol var mı dediler. Çıktım. Beklerim kimse yok. Çıkamıyorlar. Kaldım orada. Tipi başladı. Sağımı solumu görmüyorum. Yanımda adam yok. Ya arkadaş. Her şey benden mi ya? Korkmuş gibisin biraz. Abi aklım çıktı. Korkmak ne demek? Ay başında tek başıma. Efendim ya. Başka kimse yok muydu? Yoktu. Kimse yoktu.
Konvoyun devamı geldi. İnanılmaz eğlendik arkadaşlar. Eğleniyoruz da. Ama siz de izlerken eğleniyorsunuzdur eminim. İnşallah herkes Eminim. çok eğlenecek. Şu soğuk kara televizyon başında en güzel bir salep gider. Salebinizi alın, izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Aynı zamanda abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başkanım sana ne oldu ya? Araba çekiyorum, ne olmuş olabilir? Silecek gitmiş. Sileceği Mustafa kırdı. Çekemedi mikro. Mustafa'dan parasını alacaksın o zaman. Alacağım tabii. Arka çamurluğumu da yapacak. Onu da Mustafa kırdı. Mustafa senin arabaya bela o zaman. Hepsi Mustafa üstünden. Çamurluğun haline bak. Nasıl geçiyor abi? Çok güzel abi. Memnun musun halinden? burada. Keyfin yerinde. Keyfin yerinde o zaman. Keyfim yerinde, dondum dahi. Lan sürücü kalıyor. Hadi bakalım. Diğer geldi. Çek, dondum ama. Land Cruiser kurtuluyor. TD5 kalmış. TD5 kalmış. Çok kötü saplanmış. Durum yorumu alalım. Abi arkada gelen arabaları bekliyoruz. Problem yok şu an için. Problem hiç yok. Hiçbir şekilde problem yok. Yok biz bekliyoruz sadece. Bekliyoruz arkada gelen İstesen arabalar. çıkarsın yani öyle mi? Tabii arabamız En iyisi Incilus arabası. Kesinlikle. Görüşürüz. Çavuşu taktı, bu da oynaşıyor. Bak, vinci bağlayalım, çekeyim diye geldim. Şöyle duruyor mu? Nasıl geleyim? Aşağıdan dolaş gel. Orada kar çok. Vay canına. Ne diyor bu? Düze doğru mu? Bir durum yorumu alalım abi senden. Günün yorumu böyle işte. Offroad sevdalıları böyle aptal işler yapıyoruz bazen de. Bu da bir sevda. Bizim günümüzde böyle geçecek yorum. Peki mutlu musun şu an halinden? Biraz mutluyum. Biraz üşüdüm. Biraz soğuk. Ama hepsi bir arada. Sinir seviyesi ne durumda? Nasıl? Sinir seviyesi nasıl? Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Aynen. Abi iyi eğlenceler diliyorum. Kendine iyi bak. Sileceğimiz de bozuldu. Ruhumlar arıyor. Sileceğin halini bir gösterir misin? Mikrofon nerede abi? Abim. Ya. Nasılız abi? Bir patron kurtarıyor, sorun yok. Fordçulara kalmadık yine yani. Ama Ford delip geçiyor abi, o ne olacak ya? Abi biraz önce onu da çekiyordum. O yol açıyordu. Orada bak be. Sen şu yana git be. İbrahim abi üşümüş gibisin. Vallahi donduk abi, üşümek ne kelime. Günü bitirdik. Şimdi karnımızı doyurma vakti. Çok yorulduk. Öyle değil mi Esat?
Aradan kaç saat geçti bilmiyorum. 10.30'da bir pilav yedik. Üzerim bamya yedi. Hala bir şey yemedik, açız. Çok açız. Çok açız. Şimdi herkes ısınmaya çalışıyor. Abi gün nasıldı? Süperdi. Ama acıktık. Sucuk yiyeceğiz. Doğramadan elimize alacağız. Sıkıracaksın yarım Sıra sıra yiyeceğiz. Üstünü bulup oğlum ekmek yiyelim şurada. Hayırlı akşamlar. Şu an sucuk pişiriyoruz. Güzel bir günün ardından karnımızı doyurup evlerimize dağılacağız. Bugün tek sıkıntı bize rüzgar oldu. Rüzgar olmasaydı yukarıda çok güzel karlar vardı. Yine de bayağı oynadık, güzel oldu. İlk etap, ilk kar gayet başarılı. İnşallah Allah devamını erdirsin. Bu sene bol karlı bir offroad geçireceğiz. En büyük sıkıntı bugün ilk rampaya vurduktan sonra ekip koptu. Orada bir kopma oldu. Ekip bir senedir onu bekliyormuş. Herkes nereye gideceğini şaşırdı ya. Şimdi ekip koptuktan sonra tipi de başladı ya abi. Arada kopmalar oldu. Bence bizi ilk etapın sonrasında ikinci etap diye yola çıktığımız yer yordu. Yer yormadı. Tipiye yakalandığımız Orada, için. Orada kopma oldu. Tipiye yakalandık. İşte yine ekipman eksikliği, tesis eksikliği, efendime söyleyeyim halattır, mapadır. Var halatımız, mapamız, tesisimiz, her şeyimiz var. Arandı, ulaşılamayan oldu birbirine. Olur mu? Ben sabahtan akşama kadar araba çektim bugün. Toyota olmadığı için böyle oldu abi. Bir hafta bekleyin dedik, beklemediniz abi. Yapacak bir şey yok. Bunun en lezzetli yeri neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Buldu değil mi? Neresi abi? Şunda abi. Bütün maharet burada. Kesinlikle. Bütün maharet yağ ve şu odunda abi. Bu kesinlikle ceviz ağacı olmak zorunda. Yalayabilir miyim? Hayır şu an değil. Şu an değil. Ağzına bakayım önce senin. Senin bunu yalayacak ağız yok abi. Sen şuradan Mustafa'ya var. Bak. Abi bugün Konya'ya ilk kar yağdı. Elhamdülillah çok güzel de bir parkur oldu. Katılım da çok güzeldi. Arkadaşlar sağ olsunlar. Hepsi gelmeye çalıştılar. Aladağ mevkiine gittik. Gerçekten güzel kar vardı. Tipi de olduğu için biraz aksaklıklar yaşadık ama günü çok şükür kazasız belasız güzel bir yemekle sonlandıracağız inşallah. Bu şekilde kışın çok daha zevkli oluyor bizim toplantılarımız, etkinliklerimiz. Bizi takipte kalın.